Чӑваш Енре ача сачӗсем тӗлӗшпе часах ыйту пуҫӗпех татӑлмалла. Мӗнпур шӑпӑрлана вырӑнпа тивӗҫтермелле. Ҫавӑнпа ӑна хӑвӑрт татса пама тӗрлӗ мелсем шырама тивет. Хӑш-пӗр регион опычӗпе усӑ курса Шупашкарта мобильлӗ ача сачӗсем йӗркелесси пирки шутлаҫҫӗ. Шупашкарта шкул умӗнхи ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ача-пӑча учрежденисене хута ярсан та, вӗсенче ушкӑнсем йышланса пырсан та Шупашкарсене садиксенче вырӑнсем ҫитменни ҫав-ҫавах пӑшӑрхантарать. 2012-мӗш ҫултанпа чӑвашсен тӗп хулинче 13 ача садне ҫӗнетсе йӗркелесе янӑ. Кӑҫал кӑна тата 51 ушкӑн хушӑннӑ, ҫавӑнпа та 1200 ача валли садиксенче хушма вырӑнсем тупнӑ. Анчах ҫакӑ та ача сачӗсенчи вӑрӑм черетсене пӗтереймерӗ. Ҫавӑнпа та Алексей Ладыков хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ шкулчченхи учрежденисен ертӳҫисемпе тӗл пулса ҫак йывӑрлӑхран тухма май шырарӗ. Тӗлпулура мобильлӗ ача-пӑча сачӗсене пурнӑҫа кӗртме йышӑннӑ. Ку вӑл 140 тӑваткал метр лаптӑклӑ ҫӑмӑл ҫурт. Вӑл сэндвич панельсенчен тата йывӑҫ конструкцисенчен тӑрать. Ҫак ҫурта лартма никӗс ярас ҫук. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, кун евӗр пӳлӗмре хӗлле сивӗ пулмасть. Мӗншӗн тесен стенасене тата урай лаптӑкне ӑшӑ тытакан материалпа саплаҫҫӗ. Мобильлӗ ача-пӑча сачӗ шкулчченхи учреждени территоринче вырнаҫӗ, анчах вӗсемпе усӑ курма кӗске вӑхӑт хушши кӑна пулӗ. Кун пек садиксем халӗ Краснодарта, Ростовра тата Вологдӑра пур. Мобильлӗ садике 25 ача валли туса лартма вӑтамран та 1 миллион та 200 пине яхӑн укҫа-тенкӗ кирлӗ пулӗ. Ҫакӑ вӑл тӗрлӗ коммуникаци кӗртменнине шута илмесӗр. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина.